side, country people dem, say for this Friday, we go come back make wuna récapitulatif, that means bring back all the image dem for inside 1 month. The number of braqueur dem, the number of thief people dem wey police don catch am inside 1 month. We don decide, country people dem, say dey so e never stay wey dem put dem for chair. New new commissaire dem, new new commandant dem for GMI. But inside less than 1 month, bilan don plenty. Question ask, na say bandit don plenty for this town, or na say the other people wey dem be be, dem no be dey work fine? Na the question that we dey ask am, country people dem. We go tell wuna about clando moto dem for that side dey for Yaoundé, wey dey so don plenty pass taxi. We go tell wuna about Chantier Naval, wey dey so Bernard Baiya Adiha, wey dem get for install Bernard Baiya, minister be dey Douala, Robert Nkile. Baiya no come. Man Bassa talk say to. Then we go tell wuna too about this matter for Union Panthère. Union Panthère. Panthère come talk for Douala say, wonzio. Country people dem, assalamu alaikum. This one na Pidgin TV News, Equinoxe Television, with me Eze Ekuleku. Tori e dey. Assalamu alaikum for wuna again, country people dem. This one na Pidgin TV News with Imam Modibo. Na so talk, country people dem, as we start about am now. Make we start with this same story for today. Same story for today. If you see pikin for monkey wear coat, that mean say yi papa na tailor. If you see pikin for monkey wear coat, that mean say yi papa na tailor. Na who give we this one? Na Mr. Ngalim Lante. Ngalim Lante for that side dey for Carrefour Mauvais Voisin for Bonaberi. Tori number 1. I say e never be 1 month wey dem don install new new commissioner dem. But inside 1 month, work don plenty pass mark. Wey we dey see how wey bandit for left, bandit for right, bandit for this. We talk say make we make wuna all the summary for thing wey dey happen. Start with this one. Na Bonaberi this. Na for there dem dey put people dem for that side too, country people dem. And commissioner for dey Central na woman. Eh! Sis, we sister for up country. We sister for up country. So e dey salute all people dem for that side dey, country people dem. Salute dem, cut dem coffee, receive am for dem inside level. Na the way e make am stay after e come install this man, call am say so, Commissaire Kenye Calvin for dey as commissioner for cinquième for this country. We dey read all thing dem for talk about am. Inside the matter, dem say, inside installation for installation, inside the ngiribuka wey dey happen na front sous-préfecture that. See am, wey dey install people dem now to install Commissaire Kenye Calvin for dey as commissioner for cinquième for this country. Dem see am as commissioner for cinquième for this one, so no get inside that issue dem for that palava. So look wetin wey come dey take place now for this wey don take over command for cinquième for this, na yi be commissioner for Bonaberi side dey, as thing dem come dey happen for that level, as no get am inside this matter dem with the palava dem for this. So country people, you see am so, all sawa people dey around now for witness am, for see how wey these things dem waka for that level. So dem give all the coffee and thing wey merit am for that level and that side. So kind kind way wey e come take place with the country people. Na so the situation happen now for that issue for dey. Another commissioner wey dem install yi for Douala na 1 month. Look wetin dey happen for dey. Dem put am. Talk and you see am na central dem. And na this man Esogo Raymond. Raymond Esogo sef na yi be put all that central dem for that side dey so. Na wuna this wey I dey give wuna power for do as wuna so fit do for this so, country people dem. So Essogo Raymond na yi that. Essogo Raymond na yi that so, country people dem. Yi story for that side dey. Mama communication for délégation too. E too be see am. I say Moumie Salifou. Moumie Salifou na yi that too. Commissaire central number one inside Douala wey dem put yi for this all that issue dem for this country people kind kind way. Central, inside the issue wey wuna get am too. Yes, Central too number two for that side the country people dem kind kind way. Then Central number three. I say, other country people dem. Wonderful matter for that side so inside this issue dem. Wonderful kind kind way. Voilà. Na so e don knack am for that side dey, all man hear. Wey we dey see am say this new blood don come. Say new blood don come. Central number four too. Inside the matter too. Central number four, na that dey story too for the country people dem. Wuna get am for all the issue dem for that side this. All dem dey put all for that level so. Now, another commissioner dey too wey dem install am. Na that now, start for talk about the chapter two. See am, cut café for all dem, talk about am for this matter, say this so. Na Nkongsamba too, wey put Central for dey and all the other issue dem for Nkongsamba dey. Come put commissioner dem for dey. Then dem say this so, na all thing dem want for do. Commissaire central plus commissaire number one, number two, and all the other issue dem for see how the matter dem fit dey take place for the country people dem. Na so e happen. We continue with dem. Say upon that one now, we show braquage now. E wan happen so wey plenty plenty braquage dem. Look am. This one na Logbaba. Central numéro 2. Na that dey put for chair. Yes. Alino. Na so dey call yi, Alino. Central numéro 2. Na that wey dey put yi for chair for this country people inside this matter. And e too, e show yi own central dem. Central dem for that. E show yi own commissaire dem. E get the one commissaire 14e, e get commissaire 11e, and all the other one dem too. You see am, wuna go see sef kiriku for the country people dem, wuna go see sef kiriku for the inside this kind of issue dem for the kind way. See am? Then I consider all the matter that thing can happen for that level so, country people dem, kind kind way and kind kind way for that side dey for Logbaba dey. Now we show wuna braquage dem. E don happen so wey e don be 1 month wey put dem for chair. Work don already enter. And e wan happen so wey bandit dem don be for outside plenty plenty. Wuna see the one first. Make we get this one. Chapter for braquage dem wey don catch am so inside Akwa, inside Douala and all the other side dem. Look am. The one dem be happen around that kind for dem for 8 Mars. You see the woman dem wey dey dress for 8 Mars sef. All the issue dem, the chapter wey come dey happen for, look am. See am wey dey take dem for Bilongede. Fenguton Bilongede. And the one dem wey all dem na je ne sais pas. All dem na je ne connais pas. All dem na je n'étais pas moi dedans. Na wey dey call dem say présumé braqueur. But dem for that level so for all the work wey work don dey work, high high work don dey work for that matter so for the country people dem. After that one, another braquage dem wey dey grow with braquage dem wey dey take am again for this level so. So and so be so for the matter, country people, look am. Akwa dey, people dey just comot prison. Braquage for that level so wey, see am, dey just comot prison. Braquage for that level wey na for wey, yes, wey Commandant Mefire Roger and this other man too wey dey call yi say this one na Ewuti. This other man too wey dey call yi say Ewuti Ernest. Then the work that work so dey comot na dem, dem dey command thing wey call say brigade anti-gang and this brigade anti-gang and company dem for GMI dey so, country people dem, two company and one brigade anti-gang. Na that two people dey handle am for that level. So and so be so for that side dey, country people, na so the thing dey happen. Wey dey so dey take, dey attack some one na the taxi man wey na yi motor this wey be dey with yi njuba inside taxi dey, dey discuss how wey dey so dey comot for airport and how wey night get for long for this Friday straight to Saturday for that level so, country people dem. Sweet too take pass ndole, e go sweet pass kind kind thing dem. All the other matter dem. So talk all kind kind talk dem for dey. But wetin can happen inside this issue dem, country people, see knife, so dey take the braquage dem do work for that side, dey do kind kind work for dey so, country people dem. No be only for Douala here, sef for Bertoua. For Bangangté, commissaire Sombende yi too, e catch braquage dem. For Bertoua, dem catch braquet, some two braquet dem wey dem don pass mark for that side dey, country people dem. Na yi this. Look am. But this one na gendarmerie catch am for Bertoua, no be na police. Njeng Paolo. Njeng Paolo. Dem dey braquet their own. Na Chinois dem. Here Nkongo Ebene. Nkongo Ebene Richard. Nkongo Ebene Richard. E hide the face. E hide the face for us. Look am. Cover your face. Voilà. Cover your thing, you. After all. Come on. Dem wan show you for tele for wetin? Inside the matter dem so, country people dem. Kind kind way for that side, wuna get time we talk about am for all this matter dem so. For Douala again, e be dey. Braquet dem again, e be dey. And na for GMI, with Ewuti Ernest and this other person too wey dem call am say this so, you see am with gun dem, with Ewuti Ernest and this other person wey dem call am say this so, Jacques Roger Mefire. As e dey happen for that side so, country people, look am. Dem take gun dem, take telephone dem, take plenty plenty things dem, wuna get am for those images dem, for the laptop dem so dem sweep am. Kind kind thing dem take am. Dem be dey waka sef with motorcycle and all the other issue dem for here so, country people dem. Kind kind way and kind kind matter dem. Even the other braquage for that other day before yesterday so, wey we be show am for wuna so with Innocent Abega dem too. All the matter dem too be dey dey. All the matter dem too be dey dey for dey so, country people dem. So wuna understand now say dem talk for French say c'est pas les hommes qui manquent. Or c'est pas les moyens qui manquent. Na volonté di manque. Because dem be braquet sotey go braquet even bank. Shoot. Go braquet even bank. Microfinance, shoot. For dey so. Inside the matter. And dem say dem wan call people, people dem say, on arrive. Dem come down 2 hours after. So na volonté. Even white man wey dem braquet the other day talk say dey so police camerounaise dey work pass mbim, rapidement pass mbim, pass the one for France. For the matter so, country people dem, as wuna hear talk about am for dey so. Now, we go Chantier Naval. Wuna fit imagine say Bassa man don talk say, kai walai. Say me tabe mu, me tabe mu. Bassa man. Hey! Bernard Baya, wey dem appoint yi last week as new general manager for Chantier Naval. Robert Nkili don come for come install yi yesterday. E reach for there, Baya say ngang. Baya say ngang. Na yi this. I say, I beg you. Dem say dem don use na 9 millions for prepare that place, eh? Dem don cook chop sotey, cook mbongo tchobi, cook nsugi, cook mbongo, cook nsugi, cook all thing dem, manga. Dem cook am all for wait dem. But that point, dem say, Bernard Baya say, ha, yi and DGA. So chef traditionnel dem say dem be come dey, people dem be dey plenty. Other DG for other société dem come dey. Oh boy, minister sef be come. Minister don wait sotey, wait sotey. Zero. The guy dey say mbano. So employee dem talk say yes, na better geste this. Na the kind thing we want am. Na the kind of thing wey we want am for this so, country people dem. Inside the issue dem kind kind way. Palava for thing, palava for palava dem. How wey situation dey happen so, all dem say dem want make thing dem change, and plenty dem say dem want make Ezekiel Mogi for change am, e come back for dey. Come back how wuna don dirty name for person. Wuna don do all kind thing for try to disgrace man. Inside the matter so, country people dem. Kind kind way wuna get am for that side. As e happen so, issue for issue and issue for this way. All man dey explain wetin wey e dey want am make e happen for that side for Chantier Naval Industriel du Cameroun so. Now, we talk about this other matter na clando dem. I say clando for Yaoundé don plenty pass sef taxi. But dem say na because taxi no dey enter for some place dem and le bus dey for strike, wuna want make dem do how? For clando, na yi this. Allez, donc, aha. Na so clando dey. When e waka say something must fall. After all, na chargement gribu. So clando don flop inside Yaoundé now plenty pass mark. Dem dey complain say the driver dem na say make dem do how? Eh? Est-ce que taxi dey enter inside all place for Yaoundé? Taxi no dey enter all place for Yaoundé. So why wuna want for driver dem now, wey na dem dey help for carry put dem? I say clando wey dey for dey plenty sef pass cargo for Douala. Look am. Allez, back, you don lock am. Enter motor go you. Na so things dey waka for Yaoundé dey. Na so things dem dey waka for yonder dey for true, for true, and for true for that level. So country people dem, how e take place for, look am, clando dey plenty plenty inside this shoe dem wey dem load am so, pack am put am, even na sardine sef, no trouble no dey. Na im dey waka, kako flop for back, dim dim sotey enter place wey dey suppose for dey. Sport, football tori. Wonzio. Wonzio. HTC Wonzio. Union Panthère. I wan first show wuna na rope wey all that supporter dem for Union wey dey use to drink whisky so for side for Pa Nancy dem, wey dey shidon for place dey call am say, oh, na Témoin de Jéhovah, yes, for Témoin de Jéhovah dem for dey so, country people dem. Dem call am say FIFA. Dem put rope, say attention, pendaison. Na cravate for champion. Na yi this. So na you dey argue so for inside vestiaire first. E say, I say, abeg, I put pause so make we see am. Papa, la corde rouge, pendaison for Union. See am, I say, corde rouge, pendaison for Union. I say, see am. E dey for there. E dey talk say so dem go hang am. Say if Union no win, dem go hang am. Hang am how? Member dem for Union, wuna say dem call dem for FIFA. Na FIFA that. Then now, after that one, dem go argue for dough. Dem say dem go put côté 500 000 for the matter so, country people dem. All the issue dem so, abeg, make we get am. Comme si l'argent était rien que pour eux. Je ne veux pas le plus. Non, je mets 100. Ouais, je mets 100. Merci. Je mets que 100. Mets 100. Mets 100. Je vais l'officier, je vais l'officier, je vais l'officier. Je vais l'officier. Alors, comme si l'argent était rien que pour eux. Je ne veux pas le plus. Non, je mets 100. Ouais, je mets 100. Merci. Je mets que 100. Membre say Union va gagner. The other one say Panthère va gagner. Je mets 100 000. The one say I put 100 000. The one say I put 100 000. Dem don last put that 100 000. Inside that 100 000 so, na ndamba na for field. Ndamba na for field. Wetin happen after? Country people dem. Na yi this. Na ball dey play so. Dem for here. Corner. Allez, Panthère, bam! Header! Voilà, up inside. Inside goal number 1. Goal number 1. 1-0. Panthère Nzimande. Panthère Nzimande. Goal number 1. I say, number 2. Goal number 2. Wey that one now? Ha. As e happen for this country people dem. So situation e come be for that level to the matter dem so. We be sorry for that mix up wey other image don enter for the country people dem. E dey show the end for the news for today. We go get special Pidgin debate with Lapiro de Mbanga and all the other issues wey fit don dey happen for this matter so, country people dem. Kind kind way and kind kind thing dem wey fit don kind take place dey happen now for this chapter so, for the other issue dem and talk for talk for talk for that matter dem, country people dem. Wonderful kind situation dem as e fit dey happen too. Thank you, Nosa Bega. Thank you to this man Clancy dey so. For technical side dey na Stefan. Na number this one I go call, na number dey ever happen for here. Thank you, Sule. Thank you, HTC. Thank you, Ebule. Thank all collaborators dem so, country people dem, Zachary dem all. If wuna see my back, na yi be say my belle e dey for front, country people dem. Bye bye.